a subliminal pursue kwa particular. What you wish you are is what we are. Kila mara kushock the culture, jadisha how deep you are, how sick you are. Niaje sana kwa sana album reviews. Karibu sana kwa another album review. Shukran sana kwa kuwa hapa. Kama wewe ni a returning subscriber ama viewer, kama kawaida, shukran for the continued support. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana to the channel that is Sana kwa Sana. Kuna an intricate and in-depth world that tunaweza dive into na uone videos kibao sana, but thank you for being here na for checking this video out. Leo ni day 27 of MWE. 27 days in. This is the 27th review nimefanya this month of February 2022. One more to go ya kesho, kisha tumalize MWE, which stands for the Music Writer Exercise. Gary Suarez, an American music critic, alianzisha back in 2015. Na the idea ni kila siku of February sikiza an album hujawahi sikiza before, then andika a tweet about it. Nimeifanya since 2019, huu ni mwaka wangu wa 4. Last year 2021 nilianza kufanya first listen reviews apart from the tweets. Nafanya Kenyan projects peke yake. This year nimeamua kufanya the same thing. Day 27 ni unbelievable that imeisha. Na timing once again imealign at least with a 7 because it's 9:37 AM, which ni interesting sana. Ni trippy. Ni trippy. Kuna a video that has just gone public kwa hii channel, which is the last episode of the anniversary ya Old Roads Lead Home album ya Fadhili. Kulikuwa na a lot of 7 appearances on that video and surrounding the entire anniversary of his solo debut album. The last episode imetoka some moments ago. Kuna hiyo idea ya cycle of 7, sahi ni 27th, alafu nimemention ilikuwa 9:37. And the cycle of 7 continues. Feel free to check out that anniversary celebration tukiwa na Fadhili discussing the album. Anyway, leo tuko hapa ku review kazi ya the one and only Fadhili William, as the video title inasema, also known as FadhiliWilliams. In another album by Tamasha Corporation. Kwa mara ingine tuko na another album whose year of release ni unclear. Nimemention this aspect a lot tukizungumzia albums na Kenyan music projects, especially of their generation and those that came after. Na hizo years of our music, kupata information ni ngumu sana kuhusu the works na the people maybe who were involved and the documentation of the projects. Ni ngumu sana kupata clarity regarding information about these albums. This is the case with this one. Yote in fact version nimesikia iko na 16 songs. It's a 52-minute album. Nimeona another version kwa a website that nimecome across iko na 9 songs and the date of release ni 1984, with Malaika being released in 1961 ama early 1960s. Sidhani that can be the case, but sijui, hivyo ndio kuko. Now the album iko titled under that famous, that popular Swahili love song, arguably the most popular. Tukifanya hizi reviews au criteria huwa na aspect tatu: production and musicality, concept na idea, na the content and themes of a project. Kenya's own, Taita's own, kwa what I believe to be his debut album, according to the information that nimepata, naweza kuwa terribly wrong, chooses to compile a lot of songs together for this album. Something that imefanya pia ni shuku hii album just as I did yesterday for John Zenze, Angelike Twist. The duration of the songs ni so similar, inaka doubtful. Then kuna some songs as they end unahisi ni kama zimekatwa short. Looking at album ya John Zenze, the same thing ilikuwa ina happen. 230 something, 220 something, 240 something. Hapa kuna a number of songs that are also ranging kwa the same time span. Imefanya nishuku sana. Then uko na some songs that are longer na zinafilika zime come to completion. As I was saying, in a collection
of songs that touch on different things, similar to kile nilisema jana, similar to kile nilisema juzi na Gabriel Omolo Lunchtime, something that unaona inarika kwa hizi albums amongst other albums that nimezungumzia on MWE. Kuna picking a title from a song alafu naming the album using that song, but a majority of the albums don't speak around the same, or the album in itself does not center maudhui fulani ama maudhui moja yenye tunapata from the title na from the song itself, the title track, through the entire album. It's the case here. Malaika, obviously nimesema, one of the most popular Swahili love songs, as well as Taxi Driver, that opens this version of the album. Version imeona kwa that website inafungwa na different song na iko na different songs. Those 9 songs ni different, but that's the idea of the album. Taxi Driver ina open with this story ya yeye kuenda kuona mpenzi wake na gari ku breakdown in Naivasha kwa na puncture. Kisha something that brings us back to Taxi Driver ni nimemwacha wangu. Jua na mention kurudi nyumbani kwa the dark brown skinned lover toka Nakuru, as well as most of these songs being love ballads. Hisi kitu kipya, whether ni for MWE na kazi nimesikiza ama albums tumesikia katika hii channel before ama music in general. Kuna hizi nyimbo ambazo zinazungumzia ile furaha katika mapenzi na kutamani mtu, someone mwenye umeyearn for na una miss, na the love in a bloom. On the contrary, kuna hizi nyimbo za bado kuyan, maybe juu sasa mmekosana na hamko pamoja na kutaka arudi. Kisha kuna nyimbo ambazo sasa ni on a general scale, whereby Fadhili anaiapproach na perspective ya kupeana instructions na hizi moral kind of songs, similar to something that I mentioned yesterday. Kumbuka mbele inaambia watu waeke akiba na wa prepare for their futures. Sisi kwa sisi ni idea ya for us, by Kenyan, build Kenyan. Interesting to notice that this is a perspective that ilikuwa hata back then, na listening to the same perspective, the same ideas kwa song format imenikumbusha obviously Sankara building the same thought process na seeking kuinstill the ideology kwa the Bukinabis as ali become president kwa his short-lived term. Kuna Heshimu Wazazi that closes the album with interesting instrumentation, the inclusion ya bass which has been predominant as a feature kwa the album, with interesting bass lines, captivating. They give a texture to the song. Kisha kuna percussion pia, as well as the ever dominant, the ever present guitar through the entire songs. But the song iko na interesting build up, the way the guitar and the percussion fuse together before the moment where kuna transition that was beautifully executed. The song in a build a captivating atmosphere as the album in a close. Kimaudhui, wimbo wenyewe unaongelea watu kuheshimu wazazi, especially kwa context ya ndoa. Umeoa bibi yako, kisha mkewe anakuambia mzazi wako ni mtu mbaya, alafu unajidistance from your parent because your wife amekuambia vitu fulani kumhusu, which is the concept of the song, na anapea watu a reminder that uni mzazi wako alikuraise, wali invest in you, unafaa always kuwaheshimu, kukumbuka kila alikufanyia na kuwapenda. Mkewe asikuje kukupatia a different view na akudistance, akuseparate from your parents. Those songs ziko focused on giving people moral direction. Obviously, we kama mzazi hizo ni responsibilities zako kuchunga na kulea mtoto wako. Na generally that's the album. Then uko na songs that touch on social interactions as they manage kugusia other parts na other spheres of society, kama ni culture na tradition na environment. Fikiria ngoma kama ukifika Taita na nikana kupatia a guidebook, ukienda huko, this is what the people there do, even if you have fun, you kula, you lala, and kuna particular cultures ambazo utapata kule. After sisi kwa sisi, no maana nimeongelea flow ya the album na there not being a particular story that tuna follow. After hiyo ngoma ya for us by us,
nunueni Kenyan, jengeni Kenyan, na iko na interesting stories kwa the song. Ana pick particular characters na zile kazi wanafanya na how anatai idea ya buy Kenyan ndio support Kenyan na tujenge nchi yetu pamoja from that economic standpoint as ita tie into other spheres of our lives. After that song ni One for the Road, anaelekea mahali fulani, mistake na mderail, wanaingia kwa a joint, ananunua chang'aa, wanashikwa na makarao, halafu inaharibu everything na plans alizokuwa nazo. The fact that I may have kuinsist na akisema kufanya hivi inaharibu mipango na kuna particular message alikuwa na pass ilikuwa ina feel redundant juu tayari by virtue of telling us the story na si kusikia vile imeelekea tushapata kile ulikuwa una communicate. Imenikumbusha similar feeling I had when nilikuwa na review Lunchtime ya Gabriel Omolo Seamen 1 na 2. As the song ilikuwa na culminate na tunamaliza the story, there is a speech alikuwa anatell kwa part of the song. The culmination haikuwa worthwhile. Kitu imefanya nikuwe skeptical kuhusu hii album na whether it's an original. Tunajua hizi vitu kwa upload kwa DSPs, possibly kuna some discrepancies. Malaika na version zake 100 zimekuwa zote lumped into this album, sijui what they were going for, but the renditions ni interesting, but the inclusion of all of them kwa the album sijui idea ilikuwa gani. Kisha this thing is 16 tracks long. Rarely did albums do that back in the days, ilikuwa fupi sana, so hiyo pia imefanya nikashuku. Lakini nimeongelea the renditions za Malaika. Kuna an English version, the first time tunasikia a feature, rather the second time tunasikia a feature, female vocalist adding a beautiful tone to the song na ni kama wana have a conversation. Kuna the Malaika new version before Heshimuni Wazazi, instrumentally imechange sana and the arrangements too are different. Imekuwa an interesting version of the song, especially considering the other aspects that zimeongezwa instrumentally. The touch ya the electric guitar kwa the song gives it a funky feeling. Obviously the bassline na the guitars and even the pacing ya vile ana deliver the song imekuwa tofauti. The vocalist kwa the English version, I believe in the same vocalist kwa Zalai. Ngoma again kuhusu mapenzi na it's a duet, ni kama wana converse. The idea ni kuna huyu mpenzi mwenye alisafiri na ameacha mpenzi wake nyuma. Fadhili anaimba akisema uliniacha natamani urudi, idea ya yearning vile nili mention. The song before that ilikuwa Ewe Wangu, iko on the other side of the spectrum. Stories are conflicts coming in na watu kukosana. Nimani nimeongelea arrangement na sequencing. Prior to that was Malaika, yenye siko sure if this is the original version. Na ishuku sana the way it sounds and even the length of the song. Nimana niko na my doubts kuihusu na the album. But before that, kwa Nimemwacha Wangu, kuna hiyo idea ya yearning na kutaka kurudi back to the country. Juu anasema ako country ya nje na hii place yenye niko watu wana have fun, siko sawa bila wewe na narudi na safiri kuenda kuona mpenzi wangu. So when we come to Zalai, you think that's the idea juu kuna mention ya ulienda New York. Na so niliassume Fadhili anaongea from the perspective of the partner. Juni technically tumia kwa jitu la madaraka. Alipersonify the abandoned lonely lover on that song. The partner mwenye ni mtu prominent, amelenga pia familia yake na watoto. Anaishi kwa bar, huko ndio nyumbani, chupa ndio watoto. Alipersonify nika presume amefanya the same thing kwa Zalai up until the other vocalist came in. I thought the partner alikuwa anamuaddress since ako in a foreign country, as alisema kwa Nimemwacha Wangu. Speaking of that song, imenikumbusha jitu la madaraka amongst other songs kwa this album, ikikuja kwa the sound and the production. Now tuanze na sound. Twisty definitely zilizopendwa, benga and interestingly blues. I think Yekuko in the US had a part to do with that. Hata kwa language, ngoma kama Baby I Love You, a typical love ballad, the aspect of choosing that language kuimba, inclusion ya blues as a sound, idea ya kufeel blue that comes out kwa I believe 2
or soul songs. Ilikuwa interesting kusikiza blues merging na easy sounds zingine that nimetaja. It was unique at the choice of musicality, where they were going instrumentally, waliongeza other things to what they had already. So that means on top of the guitars that ni predominant kwa the album na the bass lines, you also had percussion, mostly shakers na some tambourines, kisha the electric guitars that added you feeling ya blues. Then kuna beats and pieces that were funky. The stories na songs zimeandikwa kwa Kiswahili. Kuna wimbo moja Ngabani ya Gesha Wapi, I think that is Kitaita, siku understand inaongelea nini. Kuna nyimbo ambazo ameimba na Kiingereza, nimetaja Baby I Love You kwa Nimemwacha Wangu, akiimba kuhusu blues zake, ina come in. Then kwa the Malaika English version, I think kuna another verse or part where kuna inclusion ya Kiingereza, I could be wrong, lakini hizo segments zilikuwa zinahisi unnatural, hazikuwa as effortless na pleasing to the ear. Then on production, the other feature that naweza zungumzia, kuna moments that ni inconsistent ikija kwa how the sound, the quality, the levels zimekuwa balanced. I experienced that especially kwa the beginning of the album. Nakumbuka it happened again later in the album. Also ni mention kuna ngoma fulani towards the end of the album kulikuwa na a heavy bass. When that came in kulikuwa na a lot of static. Jitu la Madaraka that has horns, na nilipenda the inclusion of that na the atmosphere that it brings onto the entire song. Hazikuwa mixed to blend well with the vocals and the rest of the song, especially since ni an instrumental segment, but they also come in later kwa the song. Haziku blend vizuri and ilikuwa loud and hollow. Nitatumia term nilitumia jana, pia equally ni erratic. Kuna point unahisi ni repetitive, the sequencing ni off. Ingawaje kuna hizo features kwa instrumentation na ye kufuse other genres ama bring in other instruments apart from the bass instruments, BASE that you can find interesting to listen to. Knowing my demographic, vile nimekuwa nikisema, sijui kama umewahi sikiza hii album, sijui if you're that person who belongs to the 1% wa kusikiza search na umesikiza search, niambie kwa comment section maoni yako, nitashukuru sana. Pia ningependa sana kukuona kwa any other video that nimefanya for MWE. If you've been following this since nianze, najua no one is following this day after day after day, so does this point even matter? Does it? No, it doesn't matter. Feel free kuona any other video that nimefanya for MWE. Kesho tunamaliza, but asante sana kwa kuwatch. Feel free kulike na kusubscribe if you have not yet, na ungependa kuona this kind of content. Shukran.